Et bonjour à tous, mesdames, messieurs, bon réveil matinal. Bonjour, bon réveil matinal à vous. On jaaraama nokku kala ka wontirɗon. Haray lan salmini on, lan yetti on muraadu moƴƴuru. Ko anndintingol ɗon ko Mariam Touré, journaliste jo wontirɗo ka meɗen, mo ka meɗen la Guinée, présidente moƴƴoɓere assistance humanitaire d'urgence. Donc, bon réveil matinal à tout le monde. Je sais qu'il est 10 heures chez nous là-bas en Guinée, alors qu'il fait 11 heures 26 minutes là où nous sommes actuellement, en Tunisie. Donc, merci pour ce réveil matinal. Merci encore une fois de plus pour la confiance et la fidélité. Donc, tenez-vous bien. Mariam Touré est là pour tout un chacun sans exception. Donc, nous sommes vraiment de cœur avec vous. C'est une émission spéciale que nous animons ce matin concernant un grand événement que nous comptons organiser chez nous en Guinée, notamment à Mamou, là où se trouve le bureau national de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Laissez-moi rappeler à tout le monde, la première des choses d'abord, ce matin dans cette émission, nous vous invitons à vous abonner massivement sur la page officielle Mariam Touré, journaliste, et la page officielle de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Et en même temps, je vous invite de faire très attention parce qu'il y a beaucoup d'arnaqueurs qui sont sortis pour créer des comptes à mon nom, moi, Mariam Touré. Allez plus loin, ils ont même fait des faux comptes où ils ont utilisé, ils ont fait une fausse carte d'identité à mon nom, alors que c'est pas réel, juste pour arnaquer les gens. On m'a même signalé qu'il y a un compte Mariam Touré, journaliste, ou pardon, il y a un compte Assistance Humanitaire d'Urgence sur YouTube. Là aussi, je vous apprends que ce compte ne m'appartient pas. Et je me demande pourquoi les gens sont courageux pour utiliser le nom des gens ou bien le nom d'une organisation qui est non seulement reconnue, qui a des documents, qui travaille pour aider la population vulnérable au pays. Pourquoi vous créez des faux comptes pour tout simplement salir l'image de cette organisation ou bien des membres de l'ONG ? Ce n'est qu'une partie remise. On va maintenant continuer l'objectif de cette émission ce matin. Regardez et écoutez bien l'émission. Surtout, lisez très bien le texte, c'est-à-dire l'entête de l'émission. Cette émission ce matin, d'abord, c'est pour vous apprendre que je me porte bien depuis la Tunisie. Je suis venue ici depuis le samedi. J'ai quitté la Guinée le samedi. Je suis arrivée en Tunisie à 4 heures, notamment le dimanche. Et alhamdoulilah, tout se passe très bien. On dit, on remercie Dieu le Tout-Puissant Allah. On remercie le président de la République puisque c'est grâce à lui que j'ai pu envoyer cette dame aujourd'hui en Tunisie qui est en train de suivre son traitement ici. Prions Dieu que Dieu nous aide à soigner cette fille, cette dame. C'est une dame. Elle a 26 ans, mais elle était mariée. Donc, mesdames, messieurs, cette émission ce matin, comme je le disais tout de suite, je me porte bien, tout va très bien, alhamdoulilah. Depuis notre arrivée, nous sommes à la clinique. Et petit à petit, les choses vont très bien, alhamdoulilah. Alors, comme vous l'avez noté, miɗen mari tummondiral moolanaangal waɗayngal ka meɗen Mamou, haray non ko hombo organise ngal tummondiral, ko nde mojobere men wi'eteende Assistance Humanitaire d'Urgence, tawata hannde mojobere men nden woni ko nde anndaa e nder laalagal aduna ngal fow. Partagez émission on, partage non la mo moƴƴa, parce que c'est une émission qui est très importante pour la nation guinéenne. Haray ko teddugal e mooɗon, ko émission tawata hino wondi e nafoore muraadu moƴƴuru. Ko anndintingol on, hiɗon anndi neeɓiraali hitaande feƴƴunde en waɗuno welo welo, waɗuɗon feeto ko wi'etee anniversaire mojobere men nden, fii 3 ans d'existence mojobere men nden. Haray non hiɗon anndi, ɓawtu haray ko wannoɗen on welo welo ka suudu sukaaɓe ɓen, ko feeto ngon tun waɗɗen, partenaire ɓe meɗen ɓen ɓe alaa ɗoo ɓen e wonɓe ɗoo hawtiti okki en piiji moolanaaɗi, maarooji, nebban, Waɗɗen nden ñande kadi e dokkal moolanaangal ka tufunde meɗen Maamu. Wallitiɗen miskinaaɓe ɓe heɓantaa hoore mum, okkorɗen ɓe beru ko maranɗen kon hoore men. Woɓɓe nawnuɓe, ƴettuɗen ɓe, walluɗen ɓe, winnduɗen ɓe, walluɗen ɓe e fee nawnaaje maɓɓe ɗe, yo musiɓɓe. Haray non e ngal ɗoo, e waɗa e woni piiji kesi e nder ndun muraandu ko eɓɓude waɗugol fii 4 ans d'existence mojobere men nden. Haray non anndintingol musiɓɓe, onon wonɓe suivre lan feno saa'i ɗoo. Mi toroto tawa yon partage haa heɓen 1000 personnes dans ce live. Tawa en ko live moolanaaɗo, parce que ko yewtere moolanaande wonɗen e waɗde. Hara no wondi kadi e nafoore fii meɗen, e fii kadi miskinaaɓe ɓen fof ka leydi men. Parce que hannde haray jamaaji buy no suivude en, hiɓe wallitori en mbiru taagaaji maɓɓe ɗin, hiɗe weltaniiɓe, hay gooto e yeggitaali. Okkoowo en 100 francs, 200, 300, ɓen no fof hiɗen weltanii, hiɗen jarniɓe, hiɗen tori Allah. Yo Allah ɓeydu jawdi maɓɓe ndin, okkora ɓe kamɓe kadi sabuuji moolanaaɗi ko ɓe waata tambitorde hoore maɓɓe, ɓe tambitoro kadi haray golleeji ko jukkuɗen kon ka leydi men. Donc, haray musiɓɓe, on acca mi jila ka français seeɗa, ɓay ɗon anndi hiɗen mari abonné ɓe kadi ɓe tawata ɓe nantaaka pular. Hiɗon anndi nde sina pular ngal wo ko français mi waata hollugol fii mum ɗiya haalaaji mi waawata ɗi moƴƴa. D'accord? Bien. Haray, musiɓɓe, ko anndintingol ɗon, o événement, muraadu ko fokkintinɗen fii feetugol 4 ans d'existence, duuɓi 4 gila créuɗen nde mojobere. Haray non ka duuɓi 3, ko anndintingol ɗon musiɓɓe ka duuɓi 3 taw, haray ko anndintingol ɗon ka duuɓi 3. Haray tigi tigi on ka duuɓi 3 taw, malheureusement. Allô? Oui. Ça va, je vous ai laissé un message là. Je suis en Tunisie. Je suis en émission d'ailleurs. Ok, je vous reviens. Donc, pardon? D'accord. Donc, haray ko non woniri musiɓɓe. Haray ngal tummbondiral ngal leɓɓude e waɗugol ko anndintingol taw duuɓi 3 ko golluɗen kon hari ko agrément régional marɗe. On agrément régional ko on ɗon waawuɗen e gollirgol caye ko golluɗen kon fow. Ko haanunoo kon ko fii Maamun tun duwanoɗen gollugol e bette ndin kaydi ko ɓe jonni en. Ko non tini waawuɗen gollangol Lagine fop e ɓe ndin kaydiiri. Golluɗen dans le risque parce que si tawii no woni huunde heɓi en e muuɗum ko kaydi régional marɗen, hara en sattuno muraadi moƴƴuru. Ɗum ɓawto ɗo ɓay ndi lanni kaydiiri ni, haray autorité ji ɗin holluno wondema ɓe waawataa jonnugol men kaydi goo régional parce que wonaa Maamun tun ɓe woni e gollande. Wo maa ɗum si ɓe jonni men kaydiiri régional, haray wonaa men gollan ɗiya préfecture ji. Men holli ɓe wondema men waawataa ɗum parce que wonaa Maamun tun woni men e wallitaade. D'ailleurs, si men ndaari dokke ko men heɓata kon, ɗiya préfecture ji no walliti men ɓuri préfecture Maamun on. Ça, c'est la vérité, parce que min miɗo anndi ko min woni huuwondirde e partenaire ɓen. Donc, miɗo anndi ɗiya préfecture ji no tambiti men hara ko muraadu moƴƴuru ɓe waɗde dokke ko fota wona e seeɗa. Donc, mi wi'i mi waawataa gollangol Maamun tun. Si tawi woni men gollay ko fii Lagine fof men gollanta. Ɓe ñaama, malheureusement, ɓe waawataa jonnugol men agrément amen on, ko maa men hewta ka capital. Min inni problème alaa. Alhamdulillah, men yehi men hewti ton. Tawi ton ɓen ton kadi no suivude golleeji men ɗin, ɓe weltori golleeji men ɗin muraadu moƴƴuru. Men yehi men tindi e maɓɓe, men joƴƴini kaydiiji ɗin. Haray alhamdulillah, ɓe jonni en kaydi ko yowondiri e golle men ɗen au niveau national. Haray ko ɗum waɗi si ɗe welti. Haray non ko ɗum holli ɗo, ngo feeto ko wonɗen e waɗde, non seulement ko weltorgol ndin kaydiiri, holla aduna Allah fof wondema en heɓiki ndin ɗon kaydiiri. Ndin ɗon kaydiiri ko heɓuɗen ɗon musiɓɓe, ndin no holli wondema haray en huuwondiray e autorité jo kala mo tawɗen ka préfecture ji, woni Mamou, woni Pita, woni Dalaba, woni Koundara, woni Gaawal, kala ko yawɗen, haray ndin ɗon kaydiiri ko ɓe jonnani en ndi, ko fii si en yewtii ka tufundeeji, yo en waawu yaade hollen laamu ngu wondema haray mojobere men nden hewtii ɗon ɗe. Hiɓe haani jaɓɓagol en, ɓe wallito en, enen kadi jawten teddungal e muuɗum, waɗen golleeji ko faalɗen waɗde kon ka leydi musiɓɓe. Haray ko teddungal e mum. Ko watti e ɗum ɗon kadi musiɓɓe, haray on événement mo eɓɓuɗen, maanaa ngal tummbondiral ngal eɓɓuɗen nden ñande, piiji buy e waɗa e maggal. Si mi holli on fii ndin kaydiiri, si en gayni, en invitay yimɓe moolanaaɓe nden ñande. Miijo men ko ɗum faalaɗen. Taw si laatoto Allah yo laati, parce que ko ɓiɓɓe ɓe Allah waɗi barki mum. Ɗum ɗon non laatike wo si tawi woni onon ɓe wonɓe men e suivude, wonɓe men e wallitaade, wonɓe men e hiɗude, hiɗano men fii Allah wooti annabiijo, en jonnindiri juuɗe, en wallitike, o wallitike fii ɗum ɗon laato. Kono nun hombo e hombo eɓɓiɗen invitugol nden ɲande, musiɓɓe, piiji buy no ton, kesiiji buy no tawti e mun. Kono haray hiɗen eɓɓi invitugol kala partenaire jo ƴettuɗo jawdi okkori en fii yen darnu suudu. Haray nden ɲande invitation on hewta e on tigi. Woni Amérique, woni Belgique, woni Canada, woni Allemagne, woni Angleterre. Kala ko ɓe wontiri, woni Liberia, woni Sierra Leone, parce que hannde hiɗen mari partenaire ɓe e nder aduna Allah fof. Hiɗen anndi ko golleeji men ɗen e nde mojobere suusini woɓɓe goo no ton sincude mojobe haa ngemba en, kono so tawi woni ngembugol en ko huunde ko moƴƴi, haray ko fii ɓantal leydi ndin hiɗen weltori. Raison pour laquelle hiɗen focalise e golleeji men ɗin, en alaa e jaɓɓude yeddondirgol hay e gooto. Ko yennaɗen wo, ko yennaɗen, hiɗen jokki ɗon, hiɗen uggini, hiɗen waɗde golle. Woɓɓe ɲande ton no sikki wondema haray alaa ko iwɗen, haa si tawi woni hiɗen waɗde ɗi golleeji. Ko anndintingol tun haray wonɓe suivude men ɓen fow, menen ɓe ka mojobere amen, hay gooto alaa nder ton tawata on tigi naataali lekkol gayni janngude jogiti diplôme makko. Si naa wonɗo gayno janngude yottiɗo diplôme, ko wonɓe janngude habbiiɓe diplôme, musiɓɓe. Menen no fow meɗen haani, meɗen waawi gollude, ko men yaata men heɓa mbuuɗi, men yoɓe chaque fin de mois. Kono so hii meɗen sinki, meɗen tabiti ka mojobere, meɗen wakkili bureau amen on, ko anndintingol juɓɓe Allah ɓen golle ko min woni waɗde, kono wondi e baraaji non seulement ka aduna ɗo, hino wonani men kadi e moƴƴere ɲande janngo, ɲande woni men waawana hoore amen, musiɓɓe. Donc haray hiɗen miiji invitugol partenaire ɓe men heewɓe, wonuɓe e ɗe cahe, tambitiiɓe en, hooliiɓe en. Hiɗen miiji invitugol kala partenaire jo ƴettuɗo mbuuɗi okkori en fii Allah wooti annabiijo, en darnu suudu, yen darnu juulirde. Hiɗon anndi mojobere men nde, mi wi'aa de mojobe e institution tambitiiɗe, ɗum ko Enabel, UNICEF, en ɗon fow hiɗon anndi hino tambiti e mojobe heewɗe ka men Lagine. Kono mojobere wonde Lagine, hara ko personne de bonne volonté tambiti. Julɓe Allah ɓen adda 100 francs, 200, 100 dollars, 200 dollars, 300 dollars. Mojobere men nden Lagine, hiɗen tanƴini hanta ko peut-être ko kande taw fuɗɗi darnugol wona cuuɗi joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenayi ka men Lagine. Mi innaa goɗɗi, woɓɓe goo darnaali, d'accord? Hiɗen encourage kadi ɓen ɗon, hiɗen tori yo Allah newnan ɓe, ɓe heɓa polgal ngal heɓuɗen ngol ka men, ka leydi men Lagine. Hara e mojobere men nden, hino tawa e mojobe darnuɗe cuuɗi ka men. Cuuɗi jeenay, jeetati, jeenay, enen en waawi darnude ka men Lagine. Haray ko teddugal le mo. En darni jaamiujo jelu, en darni école, hiɗon anndi en darni école Kobe. En yawno tawɗen paykoy koy e hino janngude e hangar. Fayɓe men ɓen no janngude e hangar. Onsay ko agrément régional marɗen. Yawɗen holluɗen partenaire meɗen, men welaali fii, kono en darnuno école, waɗɗen mo classe jeego. Hokkuɗen baafe, ɲappuɗen. Haray hannde ko honɗum mankaɗen on école, parce que en waawaali waɗugol ɗum ɗon taw. Ko soodangol on école table de banc. Wondema kala école on no janngireede nii, kono table je ɗen en soodaali taw table banc waɗɗen ton ɗe, musiɓɓe. Okkuɗen ɓe kadi forage. Hiɗen fuɗɗi darnugol école Kureji, ɗum ko e nder Kindiya. Est-ce que ɗon faltaani? Ɗum ɗon fof wonaa mbuuɗi institution. Wonaa mbuuɗi tawata ko laamu ngun jonni en. Ko julɓe Allah ɓe mo ɓe adda 100 dollars, 200 dollars, 300 dollars. On faltike. Haray musiɓɓe, so yii e ngal ɗo meɗen faalaa waɗugol tummbondiral, nodda ɗi institution ji, tawde e meɗen ka suudu sukaaɓe ɓen. Anndinen ɗi institution ji wonɗi ka men Lagine, ɓen no wi'ee Enabel, UNICEF, PNUD ɗon. Kala institution, hay OIE ɓe fof maɓɓe, inviten ɓe. Ɓe ara ɓe tawde e men ka suudu sukaaɓe, yaltiden e maɓɓe ka terrain. Hollen ɓe cuuɗi ko darnuɗen, anndinen ɓe ɗii ɗoo cuuɗi men darnii ɗi. Kono ɗii ɗoo wonaa mbuuɗi institution darni ɗi. Ko mbuuɗi julɓe Allah yaltuɓe ɓen ɗaɓɓere. Ko ɓen okkori men ɗum, menen kadi men darnanaali hoore amen. Parce que min Mariam ko yi'oton lan ɗo, miɗo jooɗi yeeso mo ɗo la waɗde o émission. Hiɗon anndi koye logement mi woni haa jooni, min Mariam Touré. Moy, koye logement mi woni haa jooni. Déjà, je veux profiter de l'occasion fii anndingol ɗon, ɗo nii ko mi woni ɗo nii taw. Yo Allah, mi yawanaa hoore am, mi yawanaa mo mi wondi on kadi. Notamment moodi am. Kono alaa ko ɓuri sattude ka leydi, yaa jombeede tawa a alaa suudu ko naata, hara koye logement naatata. Satteende no wondi e mum, sonja no wondi e mum, ɓittaare no wondi e mum. Hiɗon anndi min mi change logement ɗe balɗe, Parce que halla mari problème ndiyam. Mi immotono mi yaaka Flower. Mi ƴetta forage, parce que partenaire ɓen ko menen woni okkude mbuuɗi, ko ɓe woni okkude, ko men ƴetta men okka kala Flower hatton jinɗo ndiyam. Mi immoto mi yaha mi okka puits amélioré, men darna, men desa woyndu, men ƴetta paniyol, men okkora ɓe ndiyam, hoɗo ngo fof heɓa ndiyam. Ma men yaha, men okka forage. Min mi arta ka suudu an, tawa bidon jan ino tenkindiri, tawa mi mara ndiyam ka nder suudu an. Ñande Hajja Aysatu Bruxelles, iwno Bruxelles, ɓe hewti Lagine, ɓe hewti ka suudu an. Ɓen ni, "Mariam, ko bidonji ma ɗin ni?" Min ni, "Wuy, Hajja en, ko bidonji an ɗin ni. Ko ɗi mi yaata. Mi toro ndiyam ka kawtal. Min na yo ɓe okkoran ndiyam. Mi ƴooga mi adda ka suudu an." Way. Miɗo maanditi. Ñande goore mi torino ndiyam maamo. Kawtal jo an. Min ni okkoran ndiyam. C'est-à-dire, parce que ndiyam ɗan, ko ɗan men defirta, ko ɗan mi naɓata ka douche, ɗan lootirte suudu, donc chaque semaine o mi ƴoogay laabi ɗiɗi. Hara bidonji ɗin no ɗuuɗi. On debbo, ko mi noddanoo mo, ko mi toroo mo ndiyam, o renvoyé numéro an on. Gila ɗum, tawi ɓernde an nden hiɓɓike. Mini kono ɗiɗo piiji fof ko Allah waawi. Mini c'est Dieu. Mini ko Allah petto waawata ɗum ɗo. Ya immaade doga okkoroya miskina ɓen ka yaasi, ara ka suudu ma tawa an a alaa ndiyam. Ko ya yawtoroɗaa ndiyam ka yaasi, ɓen ɓe wonɗaa toragol ndiyam ka yaasi, woɓɓe no ton ɓe renvoyé numéro ma on, ɓe wikko ma, ɓe yewta ma haalaaji, maa ko ɓe sifotoo kon ɓaawo ma, sa hewti wonaa ɗum ɓe sifotoo ma. Ko ɗum waɗi han mi yalti e ndun suudu, mi dogi mi yehi mi ɗaɓɓoy ndiyam. Ko mi waata wonde, hara si mi heɓii koɗo, hara ndiyam no woodi, c'est disponible. Parce que pour l'instant, no anndirɗon non, piiji buy yewtaama ka Facebook, alhamdulillahi rabbil alamina. Min e moodi an gila men jommidiri mo, be amen no wakkili beru ko waawi kon. Kono pour l'instant, haray kañum moodi an o waawaali taw lanndugol suudu ko mi woni darnugol ɗo. Kono lan tan ini hatta ko pellet, min fof ko men paykoy, ko men paykoy taw. Minen fuɗɗi tun aduna amen on lannaali. Kono alhamdulillahi, ñande menen kadi men hotti ka amen, haray ko huunde ko men yeli, men weltori, meɗen tori Allah yo Allah newna men, men hotta ka amen, ko ɓuri e raɓɓutugol musiɓɓe. Kono ɓay mi iwii ka suudu ɗon, mi yehi ɗaaɗe, mi ɗaɓɓi suudu ko men looji ɗon. Ha, musiɓɓe, anndingol ɗon piiji ɗin ɗi welaa fii goy. Alhamdulillah. Hiɗon anndi jamaaji ɗin ɓe ƴetti ɗum ɓe waɗi ka, ɓe ƴetti ɓe waɗi ɗum ɗon bato. Woɓɓe wi'i, "Mariam Touré woowaa hollugol suudu mun ɗum e ɓiɓɓe mun ɓen. Jooni ɓay o heɓii suudu, o darnii suudu, o heɓii suudu. Jooni mo holde ɓiɓɓe makko ɓe, mo holde suudu makko ndun. Eppa Mariam Touré heɓii mbuuɗi. Mariam Touré ƴetti miliyaaji no darni suudu fii makko." Hunndukooji jamaaji ɗin wonaa fof on yaafoto, ha. Woni sabu, wonaa min jeyi suudu, mi loojo suudu, miɗo yoɓude non. Lewru bee min yoɓay suudu ndun. Kono ɗum ɗon hannde wonanii lan sabu jooma galle ɗen, musiɓɓe tortike suudu mun ndun. Oui, je le dis. Ɗo ni ko yo tollan ɗo, ko soit mi hoota ka suudu ko moodi an darni ɗon ko lannaali. Ma mi ɗaɓɓa kadi suudu goo. Raison pour laquelle, à travers cette émission, haray lan holli jamaaji ɗin fof, yo wallan kala marɗo suudu ma mun, deux chambres ou trois chambres. Ko min yoɓay non ngoy, moodi an mo mari va payer. Mais wona ɗon, dans 3, 4 mois, no ka sare moodi an honni men ka suudu amen. Alhamdulillah. Mi weltanike Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala. Donc j'ai besoin de logement de trois chambres, salon, hara ndiyan no woodi, hara si mi heɓii koɗo, koɗo an o naatay hara wikketaake. Musiɓɓe. Oui. Ouais. Sa ɗaɓɓi suudu fii ko fontoɗaa, ndun ɗon suudu wontani ma problème. Haray musiɓɓe piiji ɗin ɗi welaa fii. Yimɓe ɓen inni, wo miɗo jeyi, wo mi jeyii suudu. Wo ko ndun suudu, ko min soodu, ko min darni ndu. Jooma galle ɗe o. Min ɗun sabu goɗɗo no inni lan miɗo jeyi suudu, ɗun no jeyni lan suudu. Jeyinaa lan suudu musiɓɓe. Oui. Kono alaa ko mi waawi, sinaa weltanagol Allah ko tawata kon Allah lan ɗon jonni lan cuucal. Oui. Donc haray, musiɓɓe, onon wonɓe lan e suivude ɓen fow, on accanay lan hakke, hiɗon anndi. Haa hannde mi wikkaaki goɗɗo ka suudu an. Kono e ngal ɗoo nii, ko mi woni ɗon, mi waawataa wernugol hay gooto. Ko waɗi, parce que miɗo happanaa piiji ɗi. Min non lan tan ini hanta ko pellet musiɓɓe. Fii ɗa ƴetti logement, waawataa innaade an kaarijo a waawataa jaɓɓagol wonɗo wo wonɗo. Kono musiɓɓe, ko yotoo lan ɗoo ni, ce n'est que 2 semaines. Si ɗoo ni lan ari Tunisie golle ka, ko e hoore ɗum addi lan ɗoo ni, lan ari non. Je suis venue, hein, lan ari golle. Mais de mon retour, je dois trouver un espace pour vivre avec ma famille. Ɗum ɗon fof ko sabu yimɓe ɓen, attaque ji yimɓe ɓen ka Facebook. Mais j'ai supporté. J'ai accepté. Oui. J'ai accepté. Oui. Ko ɗum mi inni moodi am, mi faalaama tun non jooni hewtugol ka suudu am. Mi yaha mi wona ton. Min gayni, min gayna, min hoɗu ka amen. Ɗon no gasa hay si 100, hay si feetuɗo ari. Mi ƴetti feetuɗo, mi naati ka suudu am. Goɗɗo innata yaltu sabu feetuɗo wadduɗo am ka suudu am. Hannde la weltani Lucie o ndikki o hooti. Ko goonga non ɓayna mi fenu. Ko sabu Lucie. Ouais. Yaltini lan ɗon. Kono mi weltike parce que Lucie ndikki, o yalti. Oui, oui. Haalaaji ɗin fof mi nani. Tigi ɗi fof mi nani. Raison pour laquelle je demande. Kala e mon annduɗo ko suudu woni Mamou, soit contacte on moodi am. Ɓay kamɓe ɓe Mamou ni, ni, ni. Ma ɗum min, ma mi yanga, je veux laisser un numéro, le 622 77 53 08. Hara ko dans une cour, hara les enfants sont sécurisés. Hara kadi ko aade ñomo wikkotaako nawɗo si mi heɓi nawɗo. C'est vrai que bureau amen on no woodi. Kono mi mara feere miskinaajo arata ka mi loosi ɗon, min Mariam. Mi mara. Mi mara feere miskinaajo hewtata ka suudu an. Mi waɗata kadi gooto. Oui. À cause de vos attaques sur les réseaux sociaux. Mariam Touré darni suudu, o naɓiri ni, wattiri ni. Aujourd'hui, le propriétaire a réclamé sa maison. Oui, oui. Ouais. Donc, j'ai besoin de vous. Si vous avez un espace à Mamou, hiɗon anndi ko suudu woni. Trois chambres, salon. Hara mi waaway wonde min e boobo amen pour une période de 3, 4 mois. Minen kadi hara min wuti ka amen. Parce que ko ɗum goɗɗo yeli hoɗugol ka mum. Alhamdulillah, non ko min paykoy taw. Woɓɓe gono ton haa ɓe maaya ɓe darnata suudu. Kono si Allah newnaniima, hey, fennole moodi am fuɗɗotono ndun suudu, min mi wona pour. Kono hannde ko ɗum moodi an inila. Mariam, si mi tewtino ma harayno hannde. Ko wikkaɗaa o kon ɗo wata naata. Min oui, tu as raison. Ah oui. C'est ça. Waɗa ɓe triplé ɓe. Kon ton mari ko mi waɗa ɓe. Allah no waawi jonde ma triplé ɓe. Hara a addataa ɓe ka suudu ko wonda ɗon. Pendant que tu payes, c'est compliqué. J'ai eu des histoires, j'ai eu des soucis, hein, franchement. Mais j'ai accepté. Ɗum ko anndingol ɗon. So yii goɗɗo e nder suudu, wota on innu ko mbuuɗi mon o ƴetti o darniri ndun suudu. Awa teddugal le mon, sabu miskinaaɓe ɓen e nawnuɓe ɓe woni naɓude ɓen ka suudu ko ɓe naati kon ɗon tun. Haray jooma suudu ndun jatti suudu ndun. Ko mi yaltu mi ɗaɓɓa suudu. Haray ko teddugal le mon non. On nani? Donc à votre honneur, c'est ça. Merci de comprendre. Donc so yii goɗɗo e suudu, Mariam Touré heɓi suudu, Mariam Touré waɗi ni e ni, ñande ɗon mi hotti ka suudu awo, mi holla on suudu an, inchallah. Exactement. À votre honneur. Je n'ai que 2 semaines. Oui. Haray ko teddugal e mon on fof moɗon. Ɗo ni ko tongata ko mi yewtude ka aéroport, haray kadi ko ɗum ɗo mi hinni e mum. Donc si vous avez un endroit à Mamou où je peux vivre avec mes enfants en sécurité, donc soit vous appelez mon mari parce que lui il est à Mamou, ou bien ma soeur elle est en Guinée actuellement. Hara si mi yehi, on va trouver ce local pour vivre pour une petite période. Minen kadi min ngotta ka amen. C'est pas grave, on accepte les choses. On accepte les choses. Tigi ni fof yewtataake. Mais à votre honneur, c'est ça. Donc j'ai vraiment besoin d'un endroit où je vais vivre avec mes enfants pour une période de 2 à 3 mois. Et puis, ça va. Allez, côté de Galemon. Ouais. Maintenant, on va continuer l'émission. Haray ko anndingol on musiɓɓe, en darni cuuɗi buy. Kono ɗi cuuɗi ko darnuɗen fof ko miskinaaɓe darnan ɗen. Alyatiima, ɓe heɓanta hoore mum fuu joddu suudu. Woɓɓe non, piiji buy satteedeeji en feƴƴintini, en feƴƴini ka nder ton. Lagine ka men gollugol welaa fii. Si men ndaari ɓittaare e sonja e lette ko men naɓi e fee nden mojobere men gila men sinki nde, mi heɓataa courage gollugol. Wa. Kono, mo no wondi e Alla, ɓe Alla waɗi barki e mum, feere o alaa a yaara yeeso, musiɓɓe. Way. Mi anndaa si on faltike. Oui, oui. Hannde ɓee ɓe darnani en fow, woodi e ko naɓi en kaso. Fii ɗen darnani mo suudu. Qui m'appelle, s'il vous plaît? Allô? Oui? Jam tun, ko homɓe? Ok. Awa, nodde lan ka WhatsApp, madame. Mi alaa Lagine, nani? Merci. Bien. Donc, musiɓɓe, hay gooto yeggitaaka ka émission. Haray donc, ko anndintingol ɗon, mi toroto julɓe Alla ɓen. Kala wonɗo suivude nde o émission ɗo, yo anndu, wota hiw pigi ɗum tun hoccoɗaa haala, hara anndaa ko honɗum wonɗaa e haalude. Sa hoccike tun pigi ɗin a haali, a heɓay hakke yimɓe ɓen sans se rendre compte. Mi waawataa non jaabagol fow. Est-ce que ɗon faltaade? Mais si on yii huunde e goɗɗo, ko ton daro hocco ɗon, etton baabe daro ɗon e waɗugol. Moi, je peux dire que c'est à cause de vos bouches là, c'est à cause de ça que j'ai été victime de ça aujourd'hui. Oui. Est-ce que ɗon faltaade? Mais ça va, alhamdulillah. C'est un exemple que j'ai donné parce que non seulement j'ai besoin de déménager maintenant là, maintenant je dis, et en plus de ça, peut-être, ko gasa Allah muuya mi hotta ka suudu an. Mais ce qui reste clair, haray musiɓɓe, lan faala logement. Mo deux chambres ou trois chambres, hara c'est dans une cour fermée, foti yara ndiyan no ton, parce que haray sonja ndiyan no woodi muraadu moƴƴuru. Mais c'est les aléas aussi de la nature, quoi. Ça arrive deux fois. Donc, wallitee lan si ɗon anndi honto suudu heɓoto, j'ai vraiment besoin de ça dans l'urgence, s'il vous plaît. D'accord, j'en ai vraiment besoin. Ka tufune meɗen Mamou. Sago an non si mi heɓay, hara woɗɗitaaki ka esiraaɓe d'appeler. Je suis en live. Sago an hara woɗɗitaaki ka esiraaɓe am. Parce que ko mi woni dankaade neene moodi am. De toute façon, may ko période raɓɓuduɗo kadi, si mi heɓi ko mi heɓi o. Pour l'instant, j'ai vraiment besoin d'un endroit. Hara si mi yehi, hara miskinaajo aray ka suudu. O inna honto Mariam? Si mi alaa to ɓiɓɓe am ɓen jaɓɓooɓe no woowiri non. Ɓay ko Allah waɗi men ko mi woni ɗon. Wonaa doole amen. C'est un don de Dieu. Voilà. Ko e hoore on stress koy, mi iwi Lagine, mi dogi, mi ari ɗo Tunisie. Wallugol o no nawndo ɗo. Voilà. Mais les gens se soumettent. Mariam darni suudu. Et puis aller plus loin. Ɓe ara ɓe inna, Mariam Touré, o yaltini mi makko ɓe wo ɓay o waɗi ndun suudu. Est-ce que vous comprenez un peu les gens? Merci beaucoup. Donc, on va parler maintenant de la cérémonie que nous comptons organiser à la Maison des Jeunes de Mamou pour célébrer les 4 ans d'existence de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Musiɓɓe, haray ko teddugal ɗe mo. 4 ans existence giɗi. Vous allez couper le live là. Hay so nodda lan ka Messenger, s'il vous plaît. Je suis en live, s'il vous plaît. Je vous prie humblement. Si vous avez besoin de m'appeler, appelez-moi sur WhatsApp. Voilà. Bien. Donc, musiɓɓe, haray ko anndingol on, événement mo eɓɓuɗe waɗugol ngol ka suudu sukaaɓe Mamou. Hari non ko honto eɓɓuɗe waɗugol on événement? Hari hiɗen eɓɓi waɗugol événement on Soya, kañumma e Berteya. Pardon, Soya e Dune. Eɓɓunoɗen waɗugol événement on, ɗum hari hiɗen eɓɓi waɗugol sensibilisation. Fii haray hewtugol sonnaaɓe ɓen fii farillaaji maɓɓe ɗin, ɓay ɗon anndi farillaaji sonnaaɓe ɓen, woɓɓe no ton no sonjii moƴƴa. Haa jooni kan no woodi woɓɓe e meɗen ɓe anndaa ko honno no ɓe tammborta hoore maɓɓe si ɓe hiide ɗin farillaaji maɓɓe laaɓal ngal, ɓe tabitaa e maggal. Ɗum no wonde hannde sabu sonnaaɓe buy perda awraaji maɓɓe ɗin. Non seulement ɓe heɓa infection ji tawata vraiment no sonji ɓe moƴƴa, hara ɓe nettoyata hoore maɓɓe si ɓe hiide farillaaji ɗin, ɓe wuppataa, si ɓe wuppii, ɓe laɓɓintaa tere maɓɓe on nder ton ngoy. Haray non ko ɗum men miijino waɗugol e ɗi fulasooji. Kono ɓay men yaltii, men yehi, men tawi haray e entreprise ji men ɗin Lagine, haray alhamdulillahi, ɓe okkorno men haray tigi tigi on donji buy. Raison pour laquelle mi inni jooni ɗo e waɗde haray ka on sensibilisation ɗon tun Soya e Dune. Haray en artil haray événement on ka suudu sukaaɓe ɓen, hara aduna, hara ma, la, pardon, hara Lagine fop tawday e on welo welo ko wonɗen e eɓɓude fii 4 ans d'existence mojobere nde. Haray si en inviti lamɓe ɓen, en inviti partenaire ɓen, ɓen partenaire ɓe institution ji ɗi, ɓe anndi golleeji men, en holli ɓe cuuɗi ko darnuɗen, e jaamiiji ko darnuɗen, e forage ɗi okkuɗen. Parce que ko anndintingol, haray en okki forage ji 26 gila sincuɗen nde mojobere men. Ko enen okki parce que partenaire meɗen ɓen ko partenaire ɓe mojobere men nden, musiɓɓe. Est-ce que hiɗon faltaade? Haray ko anndingol ɗon, nden ñande en hollay ɓe ɗum, sabu meɗen hay ministre meɗen on kippuɗo sonna ɓen e solidarité meɗen on, e waɗa hito e maɓɓe, sabu meɗen ɓe immoto ɓe ara ɓe Mamou, ɓe yi'a ko darnuɗen kon, hay si ɓe hewtaali e ɗiya préfecture ji ko darnuɗen ɗon, ɓay au moins événement on ko ɗon woni waɗde, hara ɓe yaha e han Mamou, ɓe tawde e on welo welo ko wonɗin e waɗde, inchallah. En tout cas, hiɗen eɓɓi invitugol ministre de la femme, de la famille et des solidarités. Wona ma ɗum inviten conseillère on kippuɗo fii sonnaaɓe, ɗum ko Madame Patricia Lama. Inviten ɓe hara ɓe yaha ɓe tawde e on welo welo ko wonɗen e waɗde Mamou, hollen ɓe golle men ɗen ko ɗum ɗo woni ko golluɗen gila sincuɗen mojobere men nden, musiɓɓe. Haray ko teddugal e mon. Si en iwri e on hollugol laamu ngun ɗum ɗon, hara hiɗen eɓɓi, musiɓɓe, weltanagol ɓe partenaire ɓe meɗen, weltanagol ɓe honɗum, jonnen ɓe attestation ji ko holli kamɓe kadi woni ko ɓe tambiti miskinaaɓe ɓen ka leydi ɓen e fee nde mojobere wiyeteende assistance humanitaire d'urgence. Haray ko teddugal e mon, musiɓɓe. Hiɗen eɓɓi waɗugol ɗum ɗon kadi. Hiɗen eɓɓi kadi waɗugol honɗum? Hiɗen eɓɓi, musiɓɓe, waɗugol kadi e piiji buy, ɗin piiji ko honɗi? Haray ko teddugal e mooɗon e fee on activité ɗon, ɓay en ari Conakry, en tindi, partage la émission on, s'il vous plaît, partage mo moƴƴa. Hara ɓay en ari ka Conakry, en tindi e entreprise ji ɗin, en toɗɗino o entreprise wiyeteeɗo Savo Max Industrie. Savo Max Industrie, haray ko entreprise wonɓe moƴƴinande en caabune. Caabune ɗum ko huppirten, caabune lootorɗe. Haray caabune no wiyee Savon Marie. Oui, Shakira. Téléphone, ok. Haray ko anndingol no, musiɓɓe. Haray ko anndingol on, musiɓɓe, kañum on entreprise wiyeteeɗo Savo Max Industrie wonno ko okki men 300 cartons de savon. Je dis bien 300 cartons de savon. Ɗum ko caabune carton 300. Ɓe okki en fii en waawu okkitirde nden ñande en fee ngal tummbondiral. Ɗen caabune ko sonnaaɓe ɓe iyeyɓe ɓen farillaaji ɗin, fewndi ɓe yi'ugol farillaaji ɗin, ɓe 300, itteten ka fulawa, adden ɓe ka saare, okken mo ɓe maɓɓe carton saabunde, innen ɓe si ɓe hiide farillaaji maɓɓe ɗin, ɓe waaway ƴettude ɗen caabune si ɓe huppi, ɓe waawi ɓe utilise cotonji ɗin, e si ɓe gayni few ɓe laɓɓina tere maɓɓe ɗen, hara ɓe heɓata infection. Haray ko ɗen caabune fonduɗen okkugol nden ñande, ɗen caabune cap on 300 carton. Wonaa fii goɗɗo ka mojobere, wonaa fii Ammi Mariam, wonaa fii Abede, wonaa fii Abdullahi, wonaa fii gooto ka mojobere, wonaa fii Rugiyatu, ko fii miskinaaɓe ɓe heɓanta ɓen hoore mum. Haray ko teddugal e mon. Ɗen ɗon caabune woni ko min hendi 300 cartons de savon, ko musiɓɓe meɗen jeyɓe o entreprise wiyeteeɗo Savon Max Industrie, caabune ɗe no wiyee Savon Marie ka nder marketiji men. So yehi, on ƴeeway caabune ɗen, haray ɓen ɗon okki en 300 cartons de savon ko okkitire nden ñande miskinaaɓe, ko teddugal e mon, musiɓɓe. Fayntin o événement, min daraaki goy, Men yehi kadi men yiidi e o société wi'eteeɗo KKT Royal. KKT Royal kadi ko société moƴƴinanayɗo en caabune tigi ka men Lagine kadi. Masaray ɗo yiɗe ɗen caabune ñane, haray ɓen ɗon kadi woni ko okki men 25 carton, carton 25, ɓen ɗon kadi okki en fii nden mojobere nden ñande fii ngal tummbondiral. Haray non ɗen ɗon caabune ko men miijiiɗe, inchallahu, ko ƴettugol ɗen ɗon waɗa kadi angle goo fii ɓeyɓe ɓen. Quand je finis, je risque de vous renvoyer votre numéro, s'il vous plaît. Parce que mi yewti ka pulaar, mi yewti ka français, mi wota on noddu ka Messenger, laññe golle, au fait. Mi anndaa si ɗon nande. Lan occupé, on iwi ka Messenger, on ari ka TikTok kadi. Min ila waɗde émission, donc coupay live on inutilement. S'il vous plaît, arrêtez ça, s'il vous plaît. Ɗon mari numéro WhatsApp ko noddon lan. Bien. Donc, haray on ango ɗo. Shakira, il faut fermer la porte là. Donc, haray on. Shakira, viens, tu vas mettre la climatisation, tu vas fermer la porte. Pardon. Mets la, Shakira, mets la climat. Viens, la clim, la climatisation. Ce sera la porte. Oui. Mais beaucoup. Je suis en émission. Ah, c'est bon. Ça va, ok? Ça va, chérie. I love you. Bien. Donc, haray en caabune ɗon, miɗen miijini en ka toɗɗagol neeneeɓe ɓeyɓe, ɓe heɓanta hoore mum ko huppirana ɓiɓɓe mum ɓen, hara ko ɓeyɓe ɓen, hara ko miskinaaɓe ɓe heɓanta hoore mum, hara ko ɓiɓɓe weddaaɓe, soit les orphelins, tawata neene maɓɓe feƴƴini, ma ben maɓɓe, en tout cas, hara piiji buy no mankani ɓe. Nden ñande meɗen miiji noddugol ɓen ɗon kadi ka tummbondiral ɗon, okkora ɓe kamɓe kadi caabune ko ɓe huppirana ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, holla ɓe ɓiɓɓe ɓen ko laɓɓinteeɓe, conci ɗin ko laɓɓinteeɗi musiɓɓe. Haray non ɓen ɗon, hiɗen toɗɗi kadi société goo, ɓen kadi woni ko fodi en wondema ɓe okkora en ko wiyetee kon pampers ji bobo, ɓen ko bobo ɓe wattante kon. Min okkora ɓe yala nden ñande kamɓe kadi pampers ji ɗi, kañum ma e ɗen caabune musiɓɓe ko teddugal e mooɗon. Onon wonɓe julaaɓe, wonuɓe Conakry, wonuɓe ko wontiri wo, si on suivi o émission, hara meɗen faala ballal mo murraadu moƴƴuru. Haray ka tammel, en heɓi société goo kadi wontirɗo Madina. On anndi no gasa haray, bien sûr, pampers ɗi wiyetee, pardon, coton hygiénique wiyetee ɗin Perfect. Hara men yewtidi e société maɓɓe on. Haray ko musiɓɓe meɗen ɓe Mamou, daakiiɓe, ko ɓe Mamou, daakiiɓe Conakry, nokkuru ko wiyetee Madina. Haray men yawno men yiidi e maɓɓe, ɓen ɗon kadi okkori en buuña moƴƴa, parce que woni ko ɓe okki en don moolanaaɗo, ko yaata pièce 100. On pièce 100 wonaa fii Mariam, wonaa fii goɗɗo ka mojobere, ko fii miskinaaɓe ɓen, ɓe heɓantaa ɓen hoore mum coggu coton. Ñande si ɓe hiide farilla maɓɓe, men okka mo be maɓɓe pièce mo 12 pièces, on tigi yaada e mum, hara si o yehi o innay, ɓe okkii lan, hollii lan ko honno mi tamborta hoore am fii laaɓɓinten tere an on, hara huunde waɗa ɓay ɗon anndi sonnaajo. Si wonii awra makko on boni on yaafoto. O heɓataa dewgal, o heɓataa ɓiɗɗo. Haray mo yurmi, haray woni yaade yurmuɗo. Min holla ɓe ko honno ɓe tamborta tere maɓɓe on, si tawi woni ɓe fuɗɗike wuppude farillaaji maɓɓe ɗi musiɓɓe. So ñiwri ɗum ɗo, min heɓi société goo kadi foduɗo ɓen, parce que mi yewtide maɓɓe a hekki hanki ɗo ɗe ka ɓe nodduno lalan Tunisie. Ɓe holli pour l'instant kamɓe tan mi hollu innde maɓɓe ɗen. Haa ñande mi hewti Lagine, si mi hewti men tindi, ɓe jonni men ko ɓe okkata men kon, mi holla yo moƴƴere ko ɓe waɗi kon. Ɓen non kadi fodi en okkugol paapuuji bobo ɓen, ɓiraaji bobo ɓen, en même boboɓe ɓe, noddeten ɓen nden ñande ka tummbondiral, hara ɓe heɓanta hoore mum hay e fuuno. Anndite non ɓen wonaa Mamou tun iwata, ko fii leydi Lagine ndi fof wonɗe ñewadde. On faltike. E kañum kadi, e jus ji ɗin, ko yaretee kon ñande événement on, haray ko teddugal e mooɗon. Hannde ko woni men heɓaali e ngal tummbondiral, meɗen faalaa, meɗen weltii ko onon ɓee ɓe alaa ɗo wonɓe extérieur, maa njula maarooji ɓee ɓe Lagine, kala wontirɗo. Meɗen faalaa maarooji buy nden ñande, kañum ma e nebban ko okkore miskinaaɓe, bumɓe aray, boofooɓe aray, kala aliyatiimaajo wonɗo e nder leylagal aduna ngol, pardon, haray on tigi nden ñande no haana tummbondirgol ɗum ko teddugal e mum musiɓɓe. Haray meɗen weltanii yo non moƴƴano. Haray kala marɗo feere tawda e o événement wonɗo waɗde nden ñande, kala marɗo zakka watteeɗo, Haray ɗo waawi profitude nden ñande okkoro miskinaaɓe ɓen. Boofooɓe ɓen aray nden ñande. Bumɓe ɓen aray. Miskinaaɓe ɓen aray. Nawnuɓe ɓen aray. Ɓen nawnuɓe aray ɓe musiɓɓe. Parce que hay docteurɓe men adde ka tummbondiral. Men yewtidi e docteurɓe buy wonɓe men e wallitaade ñawndugol boobooɓe ɓen. Woni professeur Touré, woni docteur Karamba. Docteurɓe buy woni ko fodi ɓen. Ɓe yaha e nden ñande ɓe tawde e amen, men waɗa e projection ji, opération ji ko ɓe waɗani men, e piiji ko ɓe waawi men e tambitaade dans la vie future. Hara nden ñande lamɓe ɓen no jooɗi, ɓe annda moodi doole mojobere amen nde, ɓe annda partenaire ɓe amen ɓen ko wakkili kon fota wona e seeɗa e tambagol. Haray o nde mojobere gila sinkuɗen nde partenaire ɓe no tambiti en ko fota wona e seeɗa. So remarque ko duuɓi 4 gila fuɗɗiɗen mojobere nden. Ko hikka heɓuɗen chance yo lanɗo leydi ndin ƴettan en nawɗo men gooto addana en mo Tunisie. Hino hani ñande goore mi holluno, parce que so on remarque, min mi yawno Kankan golle. Ko naɓuno lan Kankan wona yiddugol e miñan lanɗo on dey. Mi yaw okkitirgol maarooji e nebban. Ɓay mi hewti tawi ɓadiiɗo on kañum miñan lanɗo on. Hino siifude golle men ɗen, hino weltodi golle men ɗen, woni sabu o yewti on fii men. Mi yehi men yiidi waɗi teddungal o okkori men ko fota wona seeɗa ko men okkora kadi miskinaaɓe ɓen. O tambiti men muraadu moƴƴuru. Ñande goore mi winu non, si iwri ɗon gasa ka laamu ngu woni e yaade. Hiɗen anndi janngo janngo sina institution yonata e milliard ji en okkor miskinaaɓe ɓen. Piiji ɗin ko hakkil ko doy warate. Ko hakkil ko doy warate. Hattinangol lon. Hannde si a jombaama, an e moodi maa on seedi. Ko goonga no satti no yurmi. Kono wota fiɗu Alla hayre. Ko waɗi piiji ɗin fof ko muyɗi Alla. Kala ko heɓumaa ka aduna ɗo, wota rondito. A woytinay woni. Si 100 yenniima, anndu ko Alla woni ko jonnumaa ɗee doole ya waɗi ɗum ɗo, wonaa doole maa. Haray ko teddungal e mon musiɓɓe. Haray ko anndingol non, ko nden ngal tummbondiral eɓɓuɗe waɗugol nden ñannde. Kala société wonɗo Lagine, waawoo men wallitaade. Woni ka mbuuɗi, woni ka ñaameteeji, nden ñannde hiɗe waɗde tummbondiral moolanaangal ko tawata miskiina aduna on foppo nden ñannde ɓee ɓe Lagine foppo hewtay ka men ɗo. Ɓay ɗon anndi, si en inni Mariam Touré no waɗde tummbondiral, miɗo innaali goɗɗum, kono julɓe Alla ɓen ɓe waawantaa ɓen hoore mum fof hewtay ɗon nden ñannde. Miijo heɓugol ko ɓe waawa tambitorde ka maɓɓe, ko goonga maɓɓe non. A yii miskinaaɓe, onon ɓe, ɓe alaa ɗo, si ɗon mari velooji, o chariot ji, si ɗon mari, pardon, fauteuil roulant. Kala ko marɗon ko okkorton miskinaaɓe, profite nden ñannde, waawe waɗugol nden ñannde ngal tummbondiral ka meɗen Maamu musiɓɓe. Meɗen tori yon ballal. Haray non kadi mi hewtuno Conakry. E o entreprise wi'eteeɗo Abaya Store, Création Abaya Store. Lan duwa yawgol yiida e PDG on, parce que ɓe noddi lan, ɓe addi taw mbuuɗi. Ɓe wallitino men moƴƴa non, fii ɓe mawɓe ma feƴƴinɓe leeluma, ɓe addanno en montant de 1 million. Ko wallitoren. Ɓay men tindi ɓe ɗiɗan kamɓe no Création Abaya Store. Ɓe wallitaade sonnaaɓe ɓe waawa ñëwgol ngol. Mi tindino e maɓɓe ɓe inni lan problème alaa, so Alla jaɓi ɓe walla en, ɓe formana en suddiiɓe 10. Ɓe okki mojobere nden, e mojobere nden toɗɗo, yo toɗɗo musiɓɓe, haray sonnaaɓe miskinaaɓe ɓe heɓanta hoore mum yawgo ɓe ɗaɓɓa gandal, haray ɓe okki en sonnaaɓe 10 formeteeɓe e fee nden, e fee on événement waɗeteeɗo. Ɓen non ko yaaɓe ekkito ñëwgol abaya, kañum e conci pour une période de 3 mois, 3 mois. Haray ɓen sonnaaɓe 10ɓe ɗon, musiɓɓe, haray ko anndintingol ɗon, ɓen sonnaaɓe 10ɓe ɗon, en toɗɗoto ɓe ɗo waawi lan winndangol, maa ɗum noddol lan, jonnol lan numéroji mon ɗin, hara ko no wonaa préfecture gooto. Ko en toɗɗo ko Lagine fof wonɗen e gollande sonnaaɓe 10, ɓe faaleteɗen naɓugol formation couture abaya, kañum ma haray e couture ji gono ton, ɓen ɗon ɓe holli ko internat. Parce que mi landike ɓe mini, a, taw si on heɓay ko ɓe wonana lan ton, hiɓe waɗde internat, hiɓe waɗde kadi externe, haray ko internat on, mais ɓe holli lan, ɓe waawa e wallitaade, ɓe formana en ɓen non fii période 3 mois, 3 mois, ɓen ɗon sonnaaɓe, ɓe 10, haray kañum on entreprise wiyeteeɗo Création Abaya Store woni ko ɓe fodi en formangol en sonnaaɓe 10, hara huunde e yoɓaali ɓe ko teddugal e mon. Meɗen weltii, meɗen salmini on, ɗum ɗon fof ko fii on événement mo wonɗon e waɗde nden ñannde ka tummbondira ko teddugal e mon. Ɓen ɗon kadi sonnaaɓe 10ɓe, si ɓe formaama ɗon lebbi 3, ɓe waawii ñowangol hoore maɓɓe. Haray ko ɓe yalta ɗon, en jonna ɓe attestation ji maɓɓe ɗin. Min toroto kadi non musiɓɓe ɓe wonɓe men e suivude ɓen fof. Min heɓu ko parnana men ɓen ɗon, sonna ɓen ɗon machine à coudre ji, hara nden ñande en wallitoto ɓe, ɓe heɓa ɗum ɗon kamɓe kadi, ɓe heɓa ko ɓe débrouilla ka maɓɓe, hara ɓe woni kamɓe kadi des femmes indépendantes. Haray ko teddugal e mon. Exactement. C'est ce que je dis. Célébrer mes partenaires devant les autorités. C'est de ça qu'il s'agit, mes amours. Oui. C'est de célébrer nos partenaires. Je vous dis, ce jour-là, on va même célébrer des blogueurs qui nous soutiennent, des personnes, des jeunes frères, tels que Alsina, Garçon, Cuulo, ɓe fof maɓɓe hiɓe waɗde émission. Min, par exemple, ɓe jonnay lan mbuuɗi ko mi okkora miskinaaɓe ɓen. C'est des gens-là qui méritent ce jour-là d'être célébrés. Les partenaires. Excusez-moi. Ça va? Je suis en émission. Ça va, toi? Naatu. Futti. Uddutu ɗon, ko ɗum waɗi? Ko ɗon, aɗon nayaaka, aɗon talan fii ɗum on? Jam Mariam, ɗee balɗe ɗoo, wallaahi ne. Ko honto wonɗaa? Ko ɗum mi lani, honto wonɗaa yaade? Miɗo yaade ko clinique récupérugol patient ɓe ni, ɓe noddii lan, ɓe yalti. Innu Mamadou, yamɓe an gayni ɗo yaade, Mamadou arana e men ɗo taala. Ɓe waawataa, ko min jogitii facture on quoi. Ko Mamadou waawataa gérugol ɗum ɗo. Ɓe nanataa français hay fii. Oh, mais ça va? Il faut rentrer. Bonjour. Ça va? Ça va? Tu vas bien? Oui. Je devais voyager aujourd'hui, mais j'ai reporté pour le samedi. Ok. Kono no hayfani Aïssatou? Eyi, fii seeɗa. Mi fuɗɗoto radiothérapie. Ma anke wano consultation en radiothérapie. Parce que elle a eu du cancer, oui. Je vois sur TikTok. Ouais. C'est compliqué. Oui. Restez ici, hein. Ça devient sérieux alors. Ouais. Ne pars pas. Donc, attends, je vais clôturer l'émission alors pour qu'on se dise au revoir avant de quitter. Pardon. Mi fala yon autant. Tu peux me donner une minute, je clôture rapidement. Oui, oui, oui. Non, s'il vous plaît. Donc, musidɓe, ko ɗon mi wonno, mi heɓi visite ɗo ka hôpital. Haray donc ko anndingol no. Haray kadi non ɗo mi clôture émission o, mi anndinay on kadi, à part création Abaya Store, haray hiɗen doit formugol kadi sonnaaɓe 33, parce que nous avons 33 préfectures. Les 33 préfectures, haray on 33 préfectures ɗo, musidɓe, ko salon de coiffure. Quelqu'un me dit, un jour, je te posséderai beaucoup de maisons, y a pas de problème. Haray ko teddugal e mon nde ñande, musidɓe, hiɗen ɗo ni, si mi gayni jooni mi acce ka émission ɗo, en waɗay ɗo statut, en ɗaɓɓay sonnaaɓe 33, ɓen ɗon kadi ko en formu ɓe fii waɗugol locks ji ɗin, e moorugol, e makiyugol, e waɗugol piiji buy. Haray non ko salon wi'eteeɗo Univers Locks, wontiɓe Kobaya, on ɗon kadi, e PDG jo woni ko noddimmi, mi yawno, min yiidi, min yewti, on ɗon kadi o formanay en sonnaaɓe 33. Nden ñande kan kadi, hara ko on événement o yahay han Mamou, o min holla mo laamu ngun, min holla mo ko oɗo sonnaajo étudiante joya, o gaynal go taw l'école makko on, kono o heɓi entreprise moɗanaaɗo Lagine, himo udditi salon yaajuɗo, haray o holli, o formana en sonnaaɓe 33. Haray kala annduɗo miskinaajo ko woni Lagine, si mi gayni ɗum ɗo jooni jooni, noddee la wota on aamu ka WhatsApp few ma winndano la accu message vocal. Haray préfecture be, hino jonna sonnaajo gooto formeteeɗo, préfecture be Lagine, 33, haray ɓen ɗon mi ƴetta, mi winnda ɓe, mi na'a ɓe Conakry, ɓe formo. Ñande événement men, hara ko teddugal e mon, ko activité goo wonɗon e okkorde sonnaaɓe fii yo ɓe waawa heɓande hoore maɓɓe polgal. Imaginez-vous, former 33 filles et femmes en préparation de locks, coiffure, maquillage, tout ça là, gratuitement, elles ne vont rien payer. À votre honneur, ce compte de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Onon kala wonɗo ka préfecture mo, kala mo annduɗo hara ko ka préfecture mon jeya. Haray no anndi mo tampi. Himo e nder famille tampuɗo. Himo itta soto aɗa ɓe inni mo ko bulaw, ma ɓe inni o wawata a huunde. Ƴetten on sonnaajo, formen mo, okkoren mo mecce ko o waawa tampitaade hoore makko ñande o comba, ma ñande woni o, ñande ɗo haɗa situation makko no wi musidɓe. Teddugal e mon. Se yiwri ɓe sonnaaɓe 30 ɗon, e ɓe 10 ɓe na woni ɗon, 43. Haray ɗen okka kadi sonnaaɓe 10. Han sonnaaɓe 20, je voulais dire. On kadi ko sonnaaɓe 20. On kadi ko entreprise sonnaajo, mi holla yo jooni émission mo mi waddi on, on sonnaajo ɗon kadi maamo. Ɗum fof mi heɓaali tan publigol émission ji ɗin. On ɗon kadi himo waɗi entreprise molanaaɗo, o waɗay bouquet de fleurs. O waɗay sac ji. O moƴƴinay mariage ji ɗin, kala ko watte, kala ko décoration watte mariage, on ɗon kadi hino okki en sonnaaɓe 20, o iway ko Conakry, o wara ka tufnde meɗen Mamou, o forma ɓen ɗon sonnaaɓe, ɓen ɗon kadi sonnaaɓe fof ɓen ittay ɓe nder préfecture ji ɗin fof, adden ɓe Mamou, haray inchallahu, o forma ɓe ɗon, ma préfecture kala ko toɗɗi ɗen wara ɓe fotta ɓe forma ɓe ɗon pour une période d'un mois. Ɓen ɗon kadi hara ɓe waawi moƴƴinangol hoore maɓɓe sac. Hannde sa moƴƴini sac a yahi sac on 300 000. Donc c'est un boulot, quoi, en quelque sorte. À votre honneur, profitez-en. Je vais vous laisser me contacter sur WhatsApp, mes amours. Inch'Allah, je vais vous revenir dès mon matin parce que là, j'ai de la visite à l'hôpital. Je suis en Tunisie en mission. Je suis de cœur avec vous, mais n'oubliez surtout pas, j'ai besoin d'un logement à Mamou, d'un logement de deux à trois chambres, dans une cour fermée, là où il y a l'eau. Hara ndiyan mankata, courant mankata. Je suis vraiment de cœur avec vous. Prenez bien soin de vous, Mariam Touré, et mettez pour les intimes. Au revoir.